Mon Dieu, pourquoi m'abandonnes-tu? J'ai beau crier, mon salut reste loin. Oh mon Dieu, j'appelle pendant le jour et tu ne réponds pas. Et la nuit, rester en silence, je ne puis. C'est toi pourtant qui me tires du ventre de ma mère, qui me mets en sûreté sur sa poitrine. À toi je suis remis au sortir des entrailles. Dès le sein maternel, mon Dieu, c'est toi. Ne reste pas si loin, car l'angoisse approche et personne pour secourir. Des taureaux nombreux me cernent, des bestiaux sans nombre m'encerclent. Contre moi bâillent leurs gueules, tel un lion qui déchire et rugit. Comme l'eau, je me répands, tous mes os se disloquent. Pareil à la cire, mon âme fond au cœur de mes entrailles. Ma vigueur est sèche comme un tesson, ma langue se colle à mes mâchoires. Dans une poussière de mort, tu me détrônes. Des chiens en meute m'assiègent, la clique des vauriens m'assaille. Ils percent mes mains et mes pieds. Je peux compter tous mes os. Eux m'observent. Ils me toisent du regard. Ils se partagent mes habits. Et sur mon vêtement jettent le sort. Seigneur, toi, ne reste pas si loin. Tu es ma force. Accours à mon aide. Délivre mon âme du glaive. À la patte du chien, ne m'abandonne pas. Sauve-moi de la gueule du lion. Sous la corne du buffle, ne me terrasse pas. Oh, ma vie, comment peux-tu subsister? Toi, si absente de ta vie véritable. À quoi t'occupes-tu dans un si grand éloignement? Que peux-tu faire lorsque tout ce que tu fais est si défectueux, si imparfait? Oh mon âme, qui pourrait te consoler? Te voyant ainsi exposé sur une mer si pleine d'orages et de tempêtes, je ne saurais, sans m'affliger, considérer quel je suis.
et je suis encore plus affligé d'avoir vécu si longtemps sans être affligé. Oh Seigneur, que tes voies sont douces, mais qui peut y marcher sans crainte? Je ne crains pas de te suivre, mais je crains de ne pas te suivre. Et lorsque je travaille à te suivre, je ne trouve rien qui me satisfasse. Parce que je ne saurais rien faire qui soit capable de payer la moindre partie de ce que je te dois. Il me semble que je voudrais m'employer tout entier à faire ta volonté. Mais quand je considère attentivement quelle est ma misère, je vois que je ne puis rien faire de bon. Si toi-même ne me le fais faire. Oh mon Dieu, ma miséricorde, que ferais-je donc pour ne pas détruire ce que tu fais de grand en mon âme? Toutes tes œuvres sont saintes, elles sont justes, d'un prix inestimable, accompagnées d'une sagesse merveilleuse, parce que tu es, mon Dieu, la sagesse même. Mais je sens en moi que, si mon intelligence s'occupe à les considérer comme elle se trouve trop faible pour pouvoir s'élever jusqu'à tes grandeurs insondables, ma volonté se plaint de ce qu'elle la détourne par ses méditations, et qu'ainsi elle interrompt les mouvements et les soins de mon amour. Car je voudrais sans cesse jouir de toi. Et je ne le peux, étant comme je suis, renfermé dans la prison si pénible d'une vie changeante et mortelle, où tout la détourne de cette parfaite jouissance. Il est vrai néanmoins que d'abord l'intelligence que tu m'as donnée aide à t'aimer, en lui représentant la hauteur de ta suprême majesté, dans laquelle, comme un contraire se voit mieux par son contraire, je reconnais plus clairement la profondeur de mon infinie bassesse. Mais pourquoi, mon Dieu, dis-je tout ceci? À qui donc est-ce que je me plains? Qui m'écoute? Sinon toi, ô mon Père et mon Créateur. Mais quel besoin ai-je de parler pour te faire savoir toutes mes peines, puisque je vois si clairement que tu es dans mon cœur, que tu les vois, que tu les connais. Oui, c'est ainsi que je m'égare,
et que je me perds dans mes pensées au lieu de me perdre en toi. Hélas, mon Dieu, qui m'assurera que je ne suis point séparé de toi. Ô vie incertaine et si peu assurée dans la réalité du monde la plus importante, qui pourrait te désirer puisque le seul avantage que l'on peut tirer de toi, qui est de contenter Dieu en toute réalité, est toujours douteux et accompagné de tant de périls.